Alum bơni abih bang met wa ih dŏ plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Mơdung hyu Jrai New Free kiăng kơ ană ƀuôn sang kơsem lăng kơ bruă hăng tơlơi truh grăp hrơi mông. Ană čar kơmar ta dŏ ră anai tơlơi lu kơ tơlơi rŭng răng. Mă mơ̆ng anih čar tơngao wơ̆t pơ anih čar Thái, lu pơ anih lŏn čar ta pô dih. Yuan ngă mơneč. Anŭn mông anai mơnit anai kâo hmâo bưp ayŏng adơi gơmơi kiăng tơña ƀiă ih kơ anai. Tui ih ƀuh ră anai ih hiăp pơhing mơ̆ng ană ƀuôn sang ta dih, anih kring Phú Yên anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t lŏn ala, wơ̆t ană ƀuôn sang hiư̆m pă lĕ hăng Yuan tui ih ƀuh. Snăn, kâo čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi kring Phú Yên, yua dah kâo pô Phú Yên. Tui ƀuh leh, êlâo kơ thŭn 2024, 23, 22 anŭn jing kơnuk kơna mă yơh, ih krĕč, msĕ si ta pia anŭn nê blang. Yua dah ñu đaŏ anŭn msĕ si kơnuk kơna ñu pia đaŏ trái phép. Pơ anăk Đêga drei mâo đaŏ trái phép ôh, anăk Đêga drei mă luật quốc tế. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào ñu laĭ. Bỏ đạo, đổi đạo anŭn ƀuôn sang. Ñu laĭ đaŏ trái phép snăn yơh. Ñu mă nê blang msĕ si anŭn tal dua yơh. Ƀiădah mơ̆ng mă nê blang leh truh kơ thŭn 2024. Tŭk ngă sat nanao mơ̆ ayŏng adơi ti krah Sông Hinh, Phú Yên. Msĕ si Ksơr Ipom, Ama Hliêng, ƀuôn Ama Sung. Ƀiă mbloh kơ tluôn anŭn ih lăng ƀuh yơh rup ñu anŭn arăng kiểm điểm ñu. Mơ̆ng thŭn 2022, 23, truh anai hĭn mrâo anai ăt iâu lŏ mơ̆. Leh anŭn hlăm kơpul anŭn msĕ si ƀuôn Li, xã Ea Trol, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Hlăm anŭn Y Phơ, nê Y Phơ Ama Kơtru. Msĕ si ñu nao hội thánh, ñu pia hội thánh Đấng Christ Tây Nguyên. Leh Ai Vinh, ƀuôn Janh. Xã, ñu pia anŭn xã kơ xã ñu xã Ea Bia hă, ñu huyện Sông Hinh mơ̆. Leh anŭn hlăm ƀuôn Khit anŭn msĕ si mâo Ksơr Y Dlôi, Ama Lang, ƀuôn Khit. Anai hĭn msĕ si kơ lui yơh, mơdei yơh. Msĕ si arăng pia mơi iâu kơ čăm peng theng kơnua kơ msĕ si ƀu tơčĭu lŏ mơdei yơh. Ƀiădah kơnuk kơna ăt anai lĕ brơi mơdih ăt rô nao mơ̆. Nô rô nao msĕ si Yuan pia anŭn soi mói nao mơ̆. Sem dlăng nao mơ̆. Snăn lui ƀu dŏ sem dlăng kơ tui yua mơ̆ gơ̆ tăm. Sem dlăng nanao snăn ñu pia anŭn sem nao dlăng lăm msĕ si Ama Yuan Y Đôi. Ăt ƀuôn Khit Sông Hinh mơ̆. Leh Ama Phiêp, Ai Ƀai. Ăt msĕ mơ̆. Kơnuk kơna rô dar nao yơh. Snăn tơlơi hơdip kơ mâo ĭt ôh, dŏ nao, msĕ si mâo tơlơi huĭ hyưt. Snăn ƀuôn sang drei dlăng anŭn kơ ƀuh anŭn kơnuk kơna ñu lĕ anŭn ih ngê kơ đaŏ leh, ti la dăp ngơ Việt Nam ñu lĕ. Hlăm anŭn mâo ih ngê ôh, ƀuh sa mta ƀu ih ngê ôh, kơ pap ayŏng adơi. Snăn yơh kơmơi dua ayŏng adơi mâo hrơi anai čang hưn dah, kơ yua dah tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat anăk Đê nanao. Ƀu mâo mơdei hrơi mơdei mlan ôh, anŏ tơlơi kơ đaŏ, pơ tơlơi čih bruă ngă hma pla mông kơtar ñu pia anŭn. Lŏn, mâo lŏn čih bruă mâo, lŏn ngă hma mâo, thậm chí lŏn dơ̆ng sang ƀu mâo ôh. Anai hĭn msĕ si lu, riêng kơ huyện Sông Hinh ñu pia anŭn kơtĭng kơ xã Ea Ly Ƀuôn Dô. Mă dua tlâo čô mơnuih. Yua dah jah tlê, jah tlô. Lu pơ anŭn mă jah tlê. Pơ anăk Đêga drei đưm đă ră jah nah. Hăm tê čư̆ ia, anai mâo mâo mă ôh. Msĕ si pơ jih ia anŭn Krông Hing anŭn ih nao truh kơ C18 anai, kâo laĭ C18 arăng mâo thâo ôh. Leh anŭn msĕ si pơ anŭn bĕ, ia Krông Pa, Sông Ba Hạ anŭn. Ia pơ, ia nơ̆k đĭ truh kơ Phú Túc, Phú Túc dih. Phú Túc ñu pia anŭn, anŏ Phú Túc, tơ anŏ kơ ƀuôn Bông dih. Leh ƀuôn Ket dih. Lu dŭm ƀâo hekta ôh, lŏn ala anăk Đêga drei. Mâo mâo ñu nah pia anai ñu lĕ ñu, ñu lĕ ñu pia ia nao ƀơ Yuan ñu, ƀơ Tây Hóa. Ñu mâo ñu pia anŭn čăt jing ƀuôn sang ñu, pơ ƀuôn sang drei mâo mâo ôh. Anŭn ƀuôn sang drei anŭn. Mơi blŭ anai lĕ mơi blŭ ƀu djơ̆ ôh. Em, msĕ si anŭn kơnuk kơna ñu brơi ƀuôn sang lĕ đăm dlăng ôh video kâo. Livestream, Facebook kâo livestream, đăm dlăng ôh, YouTube kâo đăm dlăng ôh, tơlơi msĕ si kâo đĭ hlăm Jrai News anai, Free anai. Kâo yua dah mă sơ̆ ñu blŭ ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Tơlơi djơ̆ ta anŭn ñu lĕ tơlơi soh, pơ tơlơi soh ñu jing tơlơi djơ̆. Tơlơi soh ñu mă lŏn ala drei thŭn 1975. Anăk Đêga drei lŏn Tây Nguyên, anăk Đêga drei lŏn drei. Êlâo kơ thŭn 1975. Ƀiă adai kơ lŏn 1975 hrơi 30 mlan 4 anŭn ñu lĕ lŏn ñu. Snăn ƀuôn sang. Tơdah ih mă săp mơi ôh. Ih ƀu ƀuh ôh tơlơi soh kơnuk kơna. Mông anai ih mơak, ƀiădah sa hrơi adai kơnuk kơna ih mâo lŏn čih bruă ngă hma. Mơ̆ alam tơ̆ng pơ̆k tơ̆ng sang ôh. Ih ƀuh yơh anai hĭn nao tơ Bình Dương, răm tơ Bình Dương, nao tơ Đồng Nai, răm tơ Đồng Nai. Răm jih. Anai nao Bình Dương, răm Bình Dương, nao Bình Dương, hlơi mơ̆ ka mơ̆, mơ̆ leh, nao dŏ pơmŏ. Dŏ pơ anai anai lĕ Jrai lăn. Hlơi pơmŏ kơi leh, nao Bình Dương, dŏ kơi dơ̆ng. Đa nao prih prah ñah ñao yơh, anăk Đêga drei. Mrâo anai msĕ si drei ƀuh sa čô mơnuih mất tích, drei mơdih drei ƀuh anai. Ƀiădah anai ƀuh leh, msĕ si drei ñăk sơ sơ đôč Yuan pia. Msĕ si kơ pă čang kôn. Ƀuh mơ̆. Amĭ ama rŭng răng snăk, si ƀuh rŭng lĕ. Anăk kơ čô anŭn pia anŭn, čô pia anŭn, ta keng weng anŭn, ƀeh pui, mơ̆ng đeh, đeh tơ̆n rŭ anŭn pia anŭn, wa eh mĕk. Truh anŭn pia anŭn truh dra, dăm dra leh anŭn. Anăk ta anŭn. Arăng anŭn plư hĭ, anŭn plư hĭ. Arăng pia anŭn plư hĭ, mơdah anŭn đuaĭ leh anai, đuaĭ leh adih ta ƀuh, ta ƀuh hning ngot leh. Snăn anai ƀuôn sang drei. Kơyua dah snăn mơ̆ Khua Yang Yêsu ñu săn asei mlei kơ anăk Đêga drei, lăm jih jang tar ƀar lăn ala anai, ñu čih lăm Yôhan 3 lăm 16. Yua dah hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ anŭn vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài. Thế gian anai, hlơi pô, thế gian anai lĕ jih jang mơnuih drei đaŏ, ƀuh mơnuih đaŏ. Snăn bruă Y Duen ngă anai. Ăm ñu ngă anŭn čăm tlaih sŏ ƀing đaŏ ôh. Ñu tlaih jih jang anăk Đêga drei dăp ngư drei dŏ tơ la Tây Nguyên. Čang brei mâo tơlơi khul hơjăn. Msĕ si Ama Kơtu, Y Phơ, leh anŭn Nai Blang, Y Krĕč Ƀuôn Yă, Y Vô Ƀuôn Yă, Y Vô Nê, leh anŭn msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, msĕ si Kơsơr Y Pom, Ama Hling, Ama Lang, Ama Juen, Ai Ƀai, leh jih jang ayŏng adơi tơ anŭn tơ̆ tŭ kơnăp ñai. Tơdah ñu čang ngă anŭn sĕ ngă, ñu čang ngă tơlơi khul hơjăn. Ñu čang brei anŭn ƀuôn sang mâo tơlơi ngê, ƀuôn sang mâo tơlơi mdrŏng sah, mâo tơlơi đăp năng. Pơ ƀuôn sang anŭn lĕ ƀu djơ̆ ôh, phung ñu soh sat. Djơ̆ mơ̆ arăng mă krư̆ ñu. Tơlơi anŭn ƀuôn sang drei, ih răng tơlơi blŭ ih. Bruă tơlơi blŭ drei anŭn anăm djai drei lŏ. Anŭn yơh. Anŭn. Anŭn ta lĕ abih bang bruă anŭn, pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo mơ̆, lĕ pơtă rĭm čô ta ih. Jơlah ta anŭn ih ƀuh leh. Ta ruah mơ̆, ta pơhiăp. Samơ̆ ta pơhiăp anăm brei ôh, ta pơhiăp tơlơi nao hăng tơlơi hlơr, ƀôdah nao hăng tơlơi mưč mač kơ ring gah tơlơi anŭn yơh, yua ngă kơ ta pô. Dram gơnam ñu thâo brŭ, samơ̆ tơlơi pơhiăp ta ñu thâo brŭ yơh. Anŭn arăng pơhmutu apui, apui anŭn dah ih dưm dơ̆ng ao, ih đưm sĕt mơ̆ng anăp đôč dưi dưm dơ̆ng ao. Samơ̆ ih plĕ pơ čư̆ ih dưi ƀơ̆ng abih čư̆. Ƀu hmâo pha ria lơi tơlơi hơdip kơ ta anai, khă dah ta dŏ ƀơi hăng Yuan, kơnuk kơna Yuan cộng sản ta mơ̆n. Samơ̆ tơlơi hơdip ih, tơdah ih thâo git gai, tơlơi hơdip ih pô, wai lăng ană sang anŏ ih, ană čô ih, ih ƀu hmâo ñik pô dih, mưč pô anai. Thâo ih dŏ ƀơi plă tơngan, ih anăm ủng hộ ôh, ih dlăng dlăng pô gơ̆, anăm hơñik ôh, anăm bình luận ôh. Tơlơi dah bình luận tơlơi hiam ih dưi. Ƀôdah ih ƀu dưi bình luận đa lĕ ñik hĭ đa. Đa lĕ ƀing alah mă bruă, đa ƀing Pro, đa ƀing Đêga ih lĕ anŭn. Pơ ta lĕ arăng Đêga ta lĕ ta pô lĕ. Dŭng ta pham pơkŏn, ta pơkŏn tơlơi rơngai anŭn, pă ta lui ƀô̆ dŭng ta đa ih. Anŭn yơh rơngot. Hơnai ih dŏ đa ñrăng pral ih tui, dŏ mă bruă Yuan, Yuan dŏ yua ih, Yuan yua ih sep, Yuan đŏk, tam ñu yua ih. Ñu plư đôč. Brư̆ thŭn ih tha Yuan pia gơ̆n đŏt sa tơlơi lĕ tơ ih nao. Hăng čô ih, ih nao anai yơh, hăng ană ih, ƀuôn sang ih. Tơdah ih ñrăng pral ih djai, ih dlăng bĕ. Yuan mơ̆ ñu dlăng ta. Ñu čang ih hă, Yuan mơ̆ ñu čang ih. Yuan mơ̆ ñu čang ta, Yuan mơ̆ mơ̆ng tlam ñu djă anai hơră ñang. Phŏng ƀi đơ anai hơtuh lah. Pia ƀơi anŭn yơh klĕ kơ ñu. Kiăng mơnŭn ană ƀuôn sang tam lŭk ngŭn tam yơh. Nao ur tam, nao krong tam, čŏk hia tam, nao yŏng ƀi bông, nao čŏk ƀi măng. Ih ƀuh yơh. Ră anai đuč hmâo rơdêh kông nong nao pơkiăng ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Rơnŭk kâo đưm kơ dŏ plơi pla hmâo pơkiăng kông nong ôh, kông lah. Kông lah. Đa ia nao trah, kơyâo mơtâo, kơyâo mơtâo nao mă jông nao trah pơ čư̆ lah. Nao trah pơ čư̆, trah bông. Phrâo rơnŭk anai đuč thâo blơi bông pơngao. Đưm đơ mơ̆ trah kơyâo, eo kơyâo krin krin trah lah. Tơ anŭn brơi ta hơdơr mĕt wa. Ta mă bruă pô dih tơ, mă bruă pô anai đôč. Samơ̆ tơlơi hơdip ta anăm wơr ôh, kơ ih ngôn ta pô. Klĕ ƀơ̆ng huă sang pô, phŭn ta pô. Ih lăng ih phŭn kyâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ng čơnăt ñu lĕ dlông kơjŏng hăng adai ta mĭ đĭ, mơ̆ng rơngit ta biă. Tơl ñu tha, kiăng tha tơl ñu lĕ ñu krô. Hla ñu ngĭn pơh ñu lĕ pơlŏn mơ̆ lah. Pă ñu nao. Pă ñu nao ană ƀuôn sang ta lĕ, kơ mơ̆ mơtă anŭn lĕ, brơi ih thâo pơñen. Ƀuh klă, hlơi ƀing ih mă bruă Yuan. Brơi thâo khăp pap kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Djru. Anŭn yơh tơlơi anai, mĕt wa ayŏng ƀuôn sang, tơlơi ră ruai, tơlơi ayŏng adơi kơmơi, hmâo mơnit mông dơ̆ng, hăng tơlơi mơdah, tơlơi mơđung, tơlơi Jrai New Free, krăp hrơi mông, brơi ană ƀuôn sang čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh. Kơ bruă, hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng kơñăm mă bruă ană ƀuôn sang yua mơ̆ng ta pô. Ƀu djơ̆ yua kơ Mi, ƀu djơ̆ yua kơ Prăng ôh. Dah Prăng ñu mă bruă ñu lăng mơ̆ng ta pô mơ̆n. Mi ñu ngă bruă ñu lăng mơ̆ng ta pô mơ̆n. Yua či ƀai ñu lăng. Lăng tŭ ta ur anai. Lăng ta čŏk hia anai. Tơ anŭn kah ta thâo mơkra kơ ta. Tơdah ta lĕ ƀuh lu ayŏng adơi ta dŏ pơ Việt Nam, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah pơ Mi. Bruă ta kiăng yơh 2001 yơh ta tơgơ̆n yơh anai. Arăng či kra bruă ta tơhan NATO anŭn mĭt trŭn pơkra ta. Anŭn tơlơi, anŭn tơlơi hlăp lañ kơ mĭt wa. Bruă kơđi čar ñu mơsĕ tơ anŭn. Khă dah ih ƀun tŭ, khă dah ih mdrŏng ih ur mơ̆ arăng thâo. Ih pơdah mơ̆ arăng ƀuh. Tơpul apui kơđen, ih thâo lĕ apui anŭn. Ih ƀu pŏk ôh mơnuih ring gah ñu thâo mơ̆. Ih nao tlŏp nao mơ̆ng thŏng hiư̆m pă. Hmâo mơ̆n tơlơi ƀu hmâo ôh. Ih khŏm pơdah. Thâo anet pơdah anet, thâo prŏng pơdah prŏng. Ñit ñu hơnai lŏn čar tơpơngư ră anai. Brơi ih hur har hŏng dah đĭ. Anăm huĭ kơ mơi tui, anăm huĭ tui kơ anai mơ̆ sơ anai kâo pô. Facebook kơ mơi ih hmâo. Tơgơ̆t ih iâu ƀôdah ih brơi mơit kơ mơi tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Yua anŭn anăp anai arăng kiăng nao bưp anih Washington DC. Tơlơi pơdah kơ lĕ. Tui ră mă ih kuñ ƀun dap, lĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang arăng nao pơdah abih mơ̆n. Anăp anai arăng kiăng kra brơi. Tơlơi tui si kâo hmư̆ anai hĭn arăng čang thâo. Tơlơi dăp ngư Tây Nguyên drei grăp boh huyện. Hlăm sa boh huyện anŭn dŭm boh thôn. Hlăm boh thôn anŭn dŭm rơtuh čô mơnuih. Akŏ mơnuih. Akŏ mơnuih anŭn, djơ̆ tĭng yap Yuan, tĭng yap Đêga drei đôč. Wơ̆t pô đaŏ, pô mâo đaŏ. Yap čih yơh. Arăng yap čih čang anŭn hlăm dŭm êbâo čô mơnuih. Lĕ anŭn dŭm čô êbâo čô mơnuih anŭn, jing dưi laih ñu pia trŭn hơjăn. Dưi laih dŏ khul hơjăn. Anŭn ƀing ih ƀơi la dăp ngư Tây Nguyên dih anŭn ih pô, ñu pia anŭn liên hệ hăng mơi ah. Ih đăm tŭ săp ôh kơnuk kơna anŭn, ñu laĭ đăm hmư̆ ôh tơlơi Y Duen, đăm hmư̆ ôh tơlơi phung ƀơi Thái Lan, đăm hmư̆ ôh tơlơi ƀơi dŏ ƀơi Mi dih, ƀơi Canada dih. Ih djai đôč. Anŭn yơh. Hlak kâo ƀuh hlăm dŭm hră bruă ƀing kơna kơdrêč 5 lăn 29 ñu čih snei. Phi-rơ dôk dơ̆ng phung khua ngă yang lĕ phung phat kơđi ñu laĭ snei. Jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆, mơi hmư̆ asăp mơnuih. Tức là asăp ti ih. Anŭn yơh. Có nghĩa là jăk drei hmư̆ phung anăk Đêga drei mơ̆, hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơ yua dah drei ƀuh kơ tơlơi ñu čih Yôhan, 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Hlơi pô mâo thâo krăl Aê Diê ôh, mâo mâo tơlơi khăp ôh. Yơh. Hlơi pô thâo mâo tơlơi khăp ñu thâo krăl Aê Diê. Kơnuk kơna ñu mâo thâo krăl Aê Diê ôh. Kơnuk kơna ñu plư anăk Đêga drei msĕ si nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu čang kiểm soát đôč. Ñu plư drei anŭn, măč hra ñu plư drei anŭn čang brơi drei dŏng ñu, ñu čang drei, ñu quản lý drei mă lŏn ala drei, ñu lŏn ala drei. Ñu mâo mă ôh, ñu čang ôh drei, ƀuh mă. Kơnuk kơna ñu cộng sản ñu đầu tư mă. Cơ sở hạ tầng ñu pia. Anŏ vui chơi giải trí anăk Đêga drei mâo mâo ôh, kơnơ̆ng Yuan ñu đôč, ih nao tơ Ƀuôn Thuột anŭn. Ih nao tơ anŏ Sông Hinh anŭn. Ih nao anŏ Tuy Hòa anŭn, nao tơ Pleiku anŭn, Pleiku anŭn. Yuan sa ai yơh, anŏ tơlơi vui chơi giải trí, anŏ khăp mơak. Yuan kơ nao, ƀing công chức nhà nước kơ nao biă kơ nao ngui. Anăk Đêga drei đăm mâo. Snăn yơh. Anŭn yơh mơi rai tơ la Thái Lan dăp ngư anai arăng tơjuă ngă sat ƀiădah mơi đấu tranh. Kơ tơlơi čang mâo tơlơi khul hơjăn, čang ƀôn sang drei mâo tơlơi êngiê. Čang ƀôn sang drei mâo tơlơi tăp đơr, čang ƀôn sang mâo tơlơi mơak. Ƀiădah anŭn kơnuk kơna ñu laĭ mơi sa mơnuih soh, ih tui mơ̆. Laih anŭn tơjuă ngă sat mơi đuaĭ hrơi pơthai anai, đa ayŏng adơi Mi dih. Tơnap anai thâo krăl ôh ñu laĭ đăm tui ôh, pô anai đăm tui pô dih, ih đăm hmư̆ ôh asăp ñu. Anŭn, mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, jơnum plơi pla khăp ñu, kơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, hăng tơlơi mjưh, mông tơlơi yit lê, mông mơnit mông dơ̆ng, mơi ruă ruê, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih, thâo kơ tơlơi pơhing Jrai New Free anai, hmâo pran jua ayŏng adơi kơmơi mơdah đĭ krŏk hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp yơh.